ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯒ ꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ꯫ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯥꯏ, ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦꯅꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯆꯥꯒꯅꯦ ꯂꯣꯜꯂꯛꯎ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ, ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯩ, ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯟꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯅꯊꯧꯗꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯂꯐꯥꯎ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯍꯥ? ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯨꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦ." ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯤ ꯇꯟꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, "ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯆꯥꯗꯣ ꯂꯣꯜꯂꯛꯑꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕ, ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯥꯏ, ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯅꯦ." ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯕꯥ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅ?" "ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯅꯕꯗ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯩꯁా ꯐꯪꯉꯛꯑꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯐꯪꯉꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯁꯤ." ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯄꯝꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤ." "ꯏꯍꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯤ." ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯒꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣ, ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯍꯦ ꯏꯍꯦ, ꯏꯆꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅꯤꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯃꯧꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗꯅ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯉꯝꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." "ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦꯕ? ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ
Amaibi tombina yengbada thaba mironduna leiramli. Amaibi tombisu noktuna punsiba amadi thabada hairaklami. Hai punsiba imausidi miroledana. Onthoknasu nungaijareda. Tombigi wadu tabada punsiba amadi thabasu harauna hairakami. Yam nungaijare ima. Nachagi ningba thungjare. Phare phare ngasidagidi chada nauda sandoktuna nungaina panba oyuko. Asumna punsiba amadi thabana tombida khuramduna angamba sel kharasu kacharamlaga mayumda halaklami. Somdana Sakhi Amaibi Sunitagi manakta laktuna hairare. Ima Amaibi aigi imong nupido amukta ngaungna faina chatnaba tausi. Miro lakpasu maline. Aduna amukta thugaisi. Wadu tabada Amaibi Sunitasu ngakna hairaklami. Kaigino adudia. Nangbu nasuga uningdrabo. Isugane ujaningdre. Aina haba yadaba icha madi wahalaga khangdongnine. Hoi hoi nangna taw hairadi tawbige. Ado seldi khara changaniko. Changningba makhai changsanu. Ima aina loina puthokani. Phare phare adudi ai horen nungdangne hekta tawraklagi. Adugane taha tawbasu yaba natedo. Tapna tapna tawsi. Hoi ima adudi ai amuk yaujakragi. Haima ngai khoni he nangbu advance kharadi thanamudana. Haima iche aidi kawbu kawredana. Se lising manga se hana thanamlage. Asumna Sakhi su chatkhirami. Sunita su paisa adubu urubada harauna laikhirami. Tanja aduda chawbasu thoglaktuna magi nupi Sunita da hairakami. Nupi nangna tawribasi aidi yamna pamdeko. Nang soidana madugi phattabadi nangonda soidana tarakaniko. Mapuroibagi waduda Sunita su sauna imungda changkhirami. Punsiba amadi thabasu halakpagi lambida kaithelda changduna haira khara leiraga mayumda amuk halaklami. Yum yorabada punsiba mangolda phamliba mama Sakhi duda harauna pauga tamjaraklami. Ima thabasu mirole nasu uba phanglani. Macha nupagi wadu Sakhi da taningde haibagum imungda thuna changkhirami. Mamana aduna changkhiba duda punsibasu nungaijaramde. Mapuroibagi mataudu uraga thabasu tapna hairaki. Kaidobagi hairino nang sidiba lao changase. Ai isase nungaiti. Asumna ani dusu puna changminaraklami. Thababu punsibana potha handuna thamlami. Nungdangi matamni Bimola macha nupabu chak chanaba kaubo changlaklami. Ibungo chak charurasi laone. Kaidorage nangbo sum mangaga leirisibo. Yaifasu mamana kaurak abadudadi mapidu satsat taithoklaga hairaklami. Ima babaga chathokpiruro aidi chaningdri. Machagi wadu taraga Bimola sauningna machada hairaklami. Ibungo nang wakhal kharadi khantabana phabani. Chatkraba midugi wakhalda nangna adumna laibadudi ima pamde. Ima ai ngakta tumina pothage thokro. Nupi adugi haktakta aikhoigi karimta khandrabo nangbo. Mamagi waduda yaifasu sauna mamada hairaklami. Ima masi pumnamak noina thokhanbani. Achau aramda chopa noidi selduga punsi chupa lemino. Yaifa mamada sikha khairamlaga thuna thokhirami. Machagi wadu taraga Bimola sauna lehokhirami. Somdana Amaibi Sunita Sakhina hairambadu taunaba sem sari. Thabasu chak chanaba loisiladuna punsiba amadi manembu kaurakami. Adumna kaurakabada anidusu chak chaba laami. Sakhi kari insang none. Thaba ima ngasidi kangsoi thongjilabani. Isasu
khara nungaite haidana. Kariye, kangsoi haiba. Hauramani. Insang se, thongdringaida hangamba kaidoge. Punsiba, ima, ngasigidi pangna ba chabiro. Hayeng imana chaningbado namawda thonghalage. Ichadi yamna phareda. Nupina ngamba haidu sengene ha. Ima, chakse, tumina amta chasi. Chak chabadadi ishaw lang nagumsi ma. Machagi waduda saki sauna hairaklan. Oh, charo. Noine, nabuk thana charo. Imadi chararoi. Saki si hairammaga. Makhut hamduna thuna thokirami. Thabasu manemgi wangang sangang aduda yamna nungaijaramde. Punsiba, hai, nupiye, chak to, charo yare. Chaningdraga marai tokchani. Nang charo. Nang hana charo. Pungse thengkre. Asumna chak chaba loiraga punsibasu phamungda changkhirami. Thaba chakhumda kolik wairam loisilami. Thabana chakhumda leiringaida maningthongsida kokok haidana thilaklami. Adumna thilakpaduda thabasu khangduna hairakami. Kanano mamang thonglomda oina lakpiyo. Thabana asumna hairubada kanasu khumlakamde. Thabasu karinone khanduna thongdu hangdoaga yengami. Adumna yengubada kanasu leiba uramde. Thaba thongdu amuk lonsinduna thabak adubu tawduna leirami. Adumna leiringaida chakhumgi mathaksida mina kanna chatpagi makhon tarami. Thabana hagdona hek haidana laurami. Asumna laurabasu makhondudi hena tarakami. Maningthong asidasu kokok haidana kanna adumak thilaklami. Thabasu pakhatna mapuroiba kanna kaurami. Punsiba thabana kauribadu taraduna chakhumda thuna laktuna hangami. Kaidorage thaba? Nangni ipa pakhatna kauridubo? Maningthongsida ngasaidagi kanna thilai. Kanano hanglabasu khumde. Punsiba magi nupina hairibaduda karino khandana thongdu hangdoktuna yengami. Adumna yengubada kana amata leiramdabaduda hairai. Nupi sidadi kanasu leitena. Se nangi wakhalna oiramgani. Aigi wakhalna nati ngasaidagini tawriba mayamse. Ai yamna kire. Pharese loisilo. Ai ngaibirage. Aduga tumunaba. Asumna punsibana thababu ngaiduna laikirami. Adumna ngairingaidasu thongsida kanagumba mi amana thilakpagum adumak tawraami. Punsibasu makhon adu taraduna kanne hekta lauduna hairami. Hai, kanano thongsida ngasaidagi thilibasi usitribara? Punsibana adumna laurakpa aduda mama sakisu thoglakduna hairakami. Hai, karino ne ahing nega khangdrabaro? Adu kanna lauridu ngaurabaro? Punsiba, ima ngasaidagi maningthong asida krok haidana adum thinduna leire. Machagi wa aduda sakisu Amaibi sunitana karigumba khara tawrak amani haibasi khangaduna hairakami. Hai taningdeko kanana thilaktoino ahingsida sono churakanu chango yare tumba gamta yadrene. Mamagi waduda punsibasu sauna hairakami. Ima aina haijaribase asengbani. Kaino imana aikhoina haibada asuk yamna thajadribasibo? Hai, aina taningde haidi taningde dana. Changkro chalo. Punsibasu sauna thababu makhoi anigi kada pusinduna hairi. Imase ngaurabra khangdi. Ngangna saknaba amata yadi. Sunita, yare ngasigidi nongmagi khajik tauge. Hingthat ekthatpasu yaba nate. Asumna sunita su mana sanariba laidu leplaga imungda thuna changlakami. Chauba nupi
Nang ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ khara kharadi lepana phabani. Taningdeda nupa. Adudi kadaidagi selna chagadawriye. Adumna hairakpa aduda chawbasu machinda masigi nupisidi hairamlaga tumkhirami. Ahingi matam adu thaba mabuknai haidana haugatuna ngaihak phamduna leirami. Tanja aduda makhoigi kagi thongsida mi amana khujinna khotuna hairak ibadu taramai. Thongsi hango ai nakhoibada bola ibani. Thongsi hango. Nang kanano? Karigidamakta mafam asida laibano. Thabana nganglibadu punsibana sutaraduna hogalaami. Thabana phamduna thongduda yengduna leiramba aduda punsibana hanglaami. Nupi nangbu kaidawrage? Kaino nangna thongsida munna yenglibadubo? Dada, ekhoigi thongsida kanano amana wa ngangai. Nangsu ahingsida kananabu wa nganglaktoino? Aina hairise asengbani. Nang amutadi thajabiyo. Ado nangbu ngasaina ai haudorakpa yadro. Tumba yadena phamlambani. Aduda thongsida wa nganglaini. Farese ai yengbiruge. Karimta tawroida. Potharo. Asumna punsibasu tholaktuna thongdu hangduna yenglami. Adumna yenglubada kanasu leiramdraba aduda punsibasu thabada onsinduna hairei. Karimta leiteda. Se nangnane pangkhanda khanjindana tawrini. Oh, aigi wakhalna oiramlani. Lao. Tumu lao. Asumna punsibana thongdu lonsillamlaga changlakpada mingselda mami ama taribadu mana urami. Punsiba amuksu maning handuna yengami. Punsibagi matau adu uraga thabasu pakhatna hangami. Kaidawrage nupa nangbo? Punsiba thabana nganglibadu khumdana mingsel aduda yengami. Asumna mana yenglubada nupi amagi akiba saktam ama mingsel aduda mami tarami. Punsibasu kina kanna lauduna phamungda chensilai. Kaidawrage mi nupa nangbo? Kari leirage sida? Thaba kari matawno sibu? Mingsel sida akiba saktam amagi mami tariba sibo? Thabasu tapna kumthaduna punsibana hairibadu yenglami. Adumna yengbada thabana tapna hairaami. Karisu leite kaino sidadi? Aingondadi hai nangna amu henjilaabo. Punsiba thabagi wa aduda kidaba saraduna hairaami. Hera aina phagi tawbanida. Nang kibra yenge haidana tumu lao thengi. Asumna thabasu noktuna phamungda changlaaga tumkhirami. Adubu punsiba wakhalda aduma khanjari. Karinone aina hujikta uribadubo sibu aigi wakhalna origadra? Imung sibu kaidawba yauraba zatno? Asi khanduna punsibasu ahingduma tumkhirami. Nonganbaga sakhi ngantana hawatlaga mafi ananba ama setuna thoglaami. Punsiba mama thoglakpadu ubada hangaami. Imadi kadai jatoiba ayuksida? Ai mi ama unarukhige. Kayam luba mino? Imana unarudoisibo ayuk ngantasida kona unaba yadrabo? Machagi waduda sakisu sauna hairi. Hai noida kari kairage? Aina mi unaraga ha? Oh kai haiba nate ima. Yumsida cha thaaga chatpa yadro? Thakningde noina lonba chaga aine hotelda thakjarurage. Ima aduna yadawba nate. Tungi kharasu khanbana phabani. Noina ne aigi wabiu haide. Iranai adum tawjage. Punsibasu wakhalda mathanta khalhauri. Onthokpa ahanidako sibu aibu kamaina ngangna dawribano? Thabasu chabu thoaga thoglaktuna hairei.
Kaino dada, ayuksida imaga amuk launaribadubo. Imase karam kanda gyan taraktoino khangdi. Ai ngangnaba yamna ware. As maraina fajarakani. Saudana tawjarini. Adubu haiba. Kuimankre mana saurise. Anidusu cha thaktuna wari saduna leirami. Asumna wari saringaida chakhumda amu kolik chakhaibagi makhol tarami. Thaba amadi punsibasu chakhumda amu changlaktuna yengami. Adumna yengbada karisu leiramdaba aduda punsibana hari. Asomda oiramnida. Aikhoida nataba mali. Khangdeda. Handakti imungse karinoma itau tawba mali. Karisu hena khanjinganuda. Isor leirisidi. Asomdana saki. Amaibi sunita gi manakta laktuna. Amaibi sunita bu kauraami. Ima Amaibi. Ima Amaibi leibro. Ho ima. Sunita su kauribadu taraduna. Tholaktuna hari. Haima sakhiye nang oire. Onthokna nganna laida. Lao kakhalo. Ima ngarangdi mathi phungba khara hokredana. Adugi harawmandana laibani. Kamain nabu tawgi moibo ngarangdia. Moidi ngarangdo kirabazatni. Icha nupagado manakta sangduna leirami. Adunidana aina tawbabu soi haibro. Ima aidi imaga thengnabase yamna nungaire. Ado angangdo amuka kainaba tawsemi. Ai imana pamba seldo kayano loina pige. Hoini. Tapna tawsine. Ai adum tawrakeko. Ngasi sune icha nupana kaida chatlino hanghauri. Aina thabak chatli harambani. Hoi. Adumaina khara khumu. Kaisu kuiroida. Ima aina pamdisisu thuna loisinbaduni. Sumaina aina adum lakthoka laksinga tawradi ichana mu khangkibasu yai. Ho adu oiragadine nachasu posem tawraga phajilasiro. Ima adugisu matam lakhini. Ado haujiki oinadi aina haibaduda tawbiyu. Fare. Adudi horen ai amuk yengage. Nangnane phattabagi mataw adum ulladi yararoiko. Adudi kamdawni ima. Aibu kaidaw haribano. Aphabi sagadabani nangbo. Namawdo luna tawba sagadaba. Adu oiradi nangna thabakse tawbane do khanglaroi. Sunita gi waduda saki kanna noklami.